Ытык Таатта сиригэр ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар Чурапчы улууһун хамаандата 120 путевканы ылан, 111 спортсмен 11 көрүҥҥэ кыттыыны ылла. Бу оонньуулар историяларыттан ылан көрөр эбит буоллахха, чурапчылар 22 оонньууттан 19-угар бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр. Икки төгүл муҥутуур кыайыылаах буола сылдьыбыттар. Быйыл 16 кыһыл көмүс, 19 үрүҥ көмүс уонна 19 боруонса мэтээли ылан, иккис группаҕа чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктүлэр. Оттон уопсай түмүккэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун кэнниттэн иккис миэстэҕэ таҕыстылар. Хамаанда хайдах кыттыбытын туһунан сиһилии бу биэриибитигэр кэпсиэхпит. Чурапчы улууһун хамаандата Березка уһуйаан дьиэтигэр-уотугар түһэн, эйэҕэс-сайаҕас далбар хотуттар астаабыт минньигэс астарынан үссэнэн, биир нэдиэлэ кэриҥэ бэркэ табыллан дьиэлэнэн-уоттанан сырыттылар. Оттон тута күрэх чааһыгар киирдэххэ, саха омук биир саамай сөбүлээн таптаан көрөр көрүҥүн мас тардыһыытын сырдатыым. Манна Одьулуун нэһилиэгин олохтооҕо Отуттан тахса сыл устата спорт сайдыытыгар сыратын биэрбит Егор Капитонов бэйэтэ иитэн-үөрэтэн таһаарбыт уолаттарын мас тардыһыыга улахан дьоҥҥо улуус хамаандатын сүрүн тренерин Асен Малуковы, оҕолор сүүмэрдэммит хамаандаларын тренерэ Ньургун Седалищевы кытта бииргэ ситиһиилээхтик үлэлээннэр 12 мэтээли аҕаллылар. Биир чемпион, үс иккис уонна уоннааҕылар бронзалар барыта бронзовай. Биһин киилэҕэ яһаннарынан эттэххэ Эркан Семенов чемпион үрдүк аатын ылла. Үрдээх ыарахан хэрбийдээх этэ. Туох баар Азия чемпионнарыгар ийэм барытыгар түбэспитэ. Онно барыларын биир да киһини олоппокко барыларын итэҕэтиилээхтик икки нулга кыайан чемпион үрдүк аатын ылла. Иккис миэстэҕэ эр дьоҥҥо Павел Друзьянов бары билэҕит тоҕус томтор үс төгүллээх чемпиона. Үрдээх аан дойду призерин кыайан полуфиналга. Ити ыйааһыҥҥа усунан сенсация бөҕөтө буолбута. Корякин диэн уол бастаабыта. Итиннэ Павел Друзьянов эмиэ финалга таххан баран иккис буолла. Манчаарыга бэйэм оҕолорго бастакыбын кытынным. 55 килоҕа эдэр ыччаттарга диэн кииристим. Онно бэйэм кисвинатын наһаа астымматым, но иһин биир үсүһэр баарбын. Үһүс миэстэ буоллум. То бу Манчаары диэн Таатта улууһугар олох үчүгэйдик тэрээһиннээхтик ыытылынна. Барытар наһаа үчүгэй үлэлээтилэр. Чурапчы улууһун үчүгэй баайдык үчүгэй баай баазаҕа киллэрэн түһэрэн үчүгэй баайдык көрүстүлэр. Ол иһин үөрэн турабыт. Оттон гиирэҕэ 13 путевканы ылан 13 спортсмен баран кытынна. Манна биир кыһыл көмүс, түөрт үрүҥ көмүс уонна үс боруонса мэтээли ылан Чурапчы быыппастар былчыҥнаахтара бу көрүҥҥэ үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Мин бэйэм 6 килэҕэ кытынным. Күрэхтии үчүгдүк ааста. 6 килэҕэ бастаатым. Онто хамаанда туун этэр буллахха бары даҕаны бэйэбит хаамай муҥутуур көрдөрүүлэрбитинэн киирсэ сатаатыбыт. Киһи туруорбут былааммытын толордубут. Ити эппитим курдук аҕыс мэтээл кэллэ. Биһи састааппытыгар оттон Манчаары чемпионнара бааллар, инникитин призердэр бааллар, спортивный игры чемпионнара бааллар. Ол курдук 65 килоҕа иккис миэстэ буолбут Влад Захаров спортивный игры сүүрбэ килолаахха Бороҕоҥҥо тыллыбыт чемпиона буолар. Кыргыттартан этэр буллаххына Борисова Наталья уонча сыллаах ыытыллыбыт Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары оонньуутун эмиэ чүүчүлэгэ чемпиона буолар. Тонна барыларын даҕаны биирдиилээн этиэххэ сөп, бары үчүгэйдик кытыннылар. Уонна оскуолабыт кыыһа Потапова Алена үһүс миэстэ буолла. Ити сүрдээҕин үөттэ. Элбэҕи кэтэспиппит кинтэн. Оскуола оҕолоругар тем более билигин туох састаап да күүстээх уонна көрдөрүүлэрэ да үчүгэйдэр. 16-лаах гиирэни 113-тэ бырахта. Ити биһи туохпутугар олох үчүгэй көрдөрүү. Оттон хабылык хаамыска оонньуутугар Чакыр нэһилиэгиттэн сылдьар Арина Кузьмина республикаҕа рекорд олохтоон үөрүүтүн үллэстэр. Бу көрүҥҥэ чурапчылар эмиэ үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Бу Манчаарыга кэлиэм иннинэ сборга 38-39 секунданан бүтэрэр буола сылдьыбытым. Онно бүтэрэн баран рекорд арай туруоруохпун сөп эбиппит диэн өйгө кэлбитэ. Онтон мечтайдаан кэлэн барбытым, рекорд оҥорор эбиппин инньэн. Онтон бу Манчаарыга кэлэн баран 42 секунда хүббэккэ дэһээтэйинэн бүтэрэн дэһээтэйбинэн көрөннөр рекорд оҥордулар. Рекорд туруордун диэн үөртүлэр. Манчаары оонньууларыгар Төлөй нэһилиэгиттэн тоҕус спортсмен кэлэн кыттыыны ылла. Бу кыра нэһилиэктэн бэрт үрдүк көрдөрүү. Төлөйдөр бэрт таһымнаахтык кыттан улуус хамаандатыгар биэс мэтээли аҕаллылар. Бастакы миэстэни ыллыбыт биһиги гиирэҕэ, иккис миэстэни ыллыбыт эмиэ гиирэҕэ, үһүс миэстэни ыллыбыт хабылы хаамыскаҕа, үһүс миэстэни ыллыбыт хапсаҕайга. Уонна үһүс миэстэни ыллыбыт многоборьеҕа. Хотугу многоборьеҕа улуу сүүмэрдэмэ хамаандата эмиэ бэрт таһаарыылаахтык кытынна. Манна Алена Чорду ситиһиилэрэ улахан төһүү буолла. Первый вид – это северный тройной прыжок. Но я была, ну я знала то, что я первое место займу, потому что я лидер по тройному прыжку. Второй день – это бег на 2 километра по пересеченной местности. Но я, ну, я думала, либо первое место, либо второе. Ну, заняла второе место. Третий вид метания аркана на хорей. Ну, я рассчитывала попасть в топ-3, заняла второе место. Я довольна своим результатом, потому что я сделала свой личный рекорд. Четвертый вид – это метание топора. Ну, я рассчитывала тоже, ну, хотя бы попасть в топ-5. Заняла второе место, тоже обрадовалась, тоже личный рекорд. И прыжки через нарты, заключительный вид, заняла первое место. Ну, у меня три рекорда по нартам, а уже два. Вот. И, ну, я была уверена на 100%, что по нартам займу первое, и уже в абсолютном зачете тоже первое. Кэрэ көстүүлээх Мырыла бөһүөлэгиттэн төрүттээх Михаил Соловьев эмиэ бу кыайыыга бэйэтин кылаатын киллэрсэн үөрүүтэ муҥура суох. Бэлэмнэниибит үчүгэйдэ икки сбор оҥорбуппут Саҥа дьыл кэнниттэн. Туосунан бары даҕаны үчүгэйдик бэлэмнэннэхтэрэй. Онно 25 очколаах уопсай түмүккэ үһүс миэстэ буоллум. Бу медалим быһыйдар. Онтон сүүрүүбэр булабы бастаабытым уонна сүгэ бырагытыгар иккис миэстэ буолбутум. Оттон саха дэрик күрэҕин хамаандата баай опыттаах тренер Денис Заболоцкай салалтатынан эмиэ ситиһиилээхтик кытынна. Отойдаах тыҥаһалаах киси буолла. Олох эрийэ-буруйа. Икки призердаахпыт Попов Петр бұлар. Уолаттарга үһүс миэстэ буолла. Онна дьахталларга икки үһүс миэстэни бу Кабелькова Валера эмиэ үһүс миэстэни ыламмыт бу түмүк күрэхтиибин түмүктээтибит. Онна кыргыттар сүүрүүгэ иккис миэстэ, тутум эргииргэ бастакы миэстэ бу. Кузьмин Владислав ыллар. Халбас харата хапсаҕай Манчаары оонньууларын биир саамай үгүс көрөөччүнү түмэт түһүлгэтэ буолар. Манна улуус хамаандата үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Манчаары оонньууларыгар бэһис төгүлүн ситиһиилээхтик кыттар Айаал Павлов бу да сырыыга өрөгөй үҥкүүтүн үҥкүүлүүр түгэнэ тосхойдо. Тамми бу бэһис Манчаарым быйыл. Бу иннинэ түөрт Манчаарыга кыттыбытым. 2009-ка Бүлүүгэ, 2013 манна Чурапчыга, Умайта Үөһээ Бүлүү, Үбэ бииргэ Бэрдьигэстээх, Горнай улууһа уонна бу Ытык Күөлгэ. Быйылгы Манчаарыга түөртэ туһунна уопсайа түөрт тустууттан хаам ыарахан тустуу матта иккис курукка буолбута. Бастакы курукката киһи аһаллар кырдыйын арыйда эдэр быйыл хаҥа тахха ветеран этэ. Эдэттэн бастаан урут даҕаны кыайар этим, ол иһин кыайарба уверенный этим. Оттон иккис курукка ити Осипов диэн ньурба оҕолун кытта киирсиэн ол хаамыы ыараханта миэхэ. Тоҕо диэххэ ыйааһыммыт саамай түргэн уолата. Сымса, түргэн уонна кини именно тустуунан дьарыгырбатах хапсааччытара, иннигин хамнаныылара улаҕатын тутуспакка эрэ тустар. Ол иһин ыарырҕаппытым киниэхэ. Миэхэ наһаа ыараханнык кэллэ диэн ааппын эрдэттэн настройкалаатым, кыайыам диэммин. Оннуттан уже эрэллээх этим. Хамаандам даҕаны эрэнэр этэ күүскэ. Аҕа баһылык Степан Анатольевич Сырдаев эрэнэллэргэ улуус барыттан кэлэн ими бастыгын диэн хайыыллар этэ. Ол иһин бастыгыттан атын мэтээл миэхэ сыал турбатаҕа. Оттон хапсаҕайга Аар Дархан аатын Эмиэ Чурапчы чулуу уола Никита Софронов ылан бу түһүлгэ өрөгөйүн өссө үрдэттэ уонна сүрүн бириис Нива массыына хаһаайынынан буолла. Биир бииргэ ахсаанынан Манчаары оонньууларын сүрбэк кыһыллаах Аар Дархана Никита Софронов Чурапчы чулуута быйылгы Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионат 125 килээх кыайыылааҕа. Оттон бу кыайыы ыарахан соҕустук кэллэ. Тоҕо диэтэр онтон уопсай зачетка ыйааһыммар икки эрэ куруктаан хааллаҕым дии. Ол иһин зачет биэрбэккэ хааллым, чоруччу хамаандабар ол иһин хадара абсолютный туох биэрбэт, очко биэрбэт да буоллах эн биир чорупчуга аат хаалар буолла дии. Ол иһин хайатар даҕаны хотторон баран хайатар даҕаны камбэктаахпын диэн курдук настройкалана. Үчүгэй баатык дьоннор настройкалааннар ханаабын түһэрэмэ диэннэр поддержкалааннар күүскэ настройкаланан ыарахан оҕустук кэллэ. Опсай турукка дьэ. Опсайга чуть тугум тиийбэтэ соревновательный тугум объемум. Путевка ылыахпыттан биир да күрэхтэһиигэ кыттыбатаҕым. Ыһыахтарынан иһин дьигинэ карьер былааннаахытымнаана та табыллыбатаҕа. Ол иһин быыс бириэмэ була сылдьыбатаҕым. Ол иһин хадара бириэмэни иин чувствуйдурум чуутатын этэ. Онтон уже бастакы күн кэннэ втягивайся гынан чуть настройбун уларытан, тон хомуллан чүдүк киирсибитим. Аха, махтал. Манчаары оонньууларын үөрүүлээхтик түмүктүүр дьоро киэһэҕэ үрдүк сыанаҕа Чурапчы былааҕын өрө тутан улуус баһылыга Степан Саргыдаев, улуус спорка салаатын салайааччыта Дьулустан Егоров уонна Аар Дархан үрдүк аатын ылбыт Никита Софронов тахсан Манчаары оонньууларын кыайыылаах хамаандатын кубогын туттулар, өрөгөй түгэнин маннык үллэһиннилэр. Улахан махталбын мин спортсменнарбар тиэрдэмин бу хас да сылы быһа бэлэмнэммит түмүкпүт кэлэн кыайыылаах-хотуулаах буолбуппутунан хас биирдиилэригэр бүгүн кинилэр биһиэхэ бу өрөгөй Чурапчыбыт өрөгөйүн ырыатын ылланарыгар бары кыһаллыбыттарыгар туох баар күүстэрин кыахтарын барытын ууран туран күрэхтэһэннэр кыайыыны уһансыбыттарыгар улахан махталбын тиэрдэбин хас биирдии спортсменнар. Уоннаттан манан да бириэмэбит бүтэн хаалбат. Билигин хаҥас цикл хааланнар, билигин спартакиада Ньурба улууһугар уонна бу билигин түмүктэнэн эрэр Хаҥалас Манчаары Хүббү үһүс оонньуулара Хаҥалас улууһар айаннаата. Онон онтон онно эмиэ тиийэммит Хүддэ үчүгэй кылбархай үчүгэй кыайыылары ситиһиэхпит диэмин бүгүн биһи бүк эрэллээхпит. Оннуттан быйыл Хүббэк кистэгүлүн ыытыллыбыт Манчаары оонньуулара Таатталарга улахан түһүлгэлээх буолла. Ол курдук бу Манчаары оонньуулара историята ыытыллыбытын тухары аан маҥнайгыларын кинилэр бириистээх миэстэ тиксибиттэринэн эмиэ кинилэргэ улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Кыайыы, түмсүү диэн бу буолар, дьол диэн бу буолар.